No na, ntawm no yog ib lub qhov tsua na yom, qhov tsua nyob rau sab teb chaws Nplog, nyob rau lub zos Hib Mas na, nyob sab Mees Phoos Xais, xeev Luam Hoob Npaas na, nyob rau teb chaws Nplog. Zoo nkauj kawg na yom, leej twg ho xav saib no los tuaj saib tau. Neb ho tuaj saib los yog neb sau ntawv rau kuv na, neb sau ntawv rau kuv ces kuv yuav coj neb mus saib na yom. Lub qhov tsua no yog lub qhov tsua zoo nkauj kawg. Neb saib kuv twb thaij no ne, kuv thaij no ces nws zoo nkauj npaum no na yom, nws zoo nkauj tas zog na. Nej saib nej ho nyiam no los nej comment na yom, nej comment tuaj rau hauv kuv daim clip video na, ces kuv mam li coj nej mus saib los tau na yom. Nws zoo nkauj no na, nej saib na cov phooj ywg. No na, nws zoo nkauj tiag na yom. Nej saib na, ntawm no los nws muaj ib lub qhov me me no ua tod na yom. Nws me me no hauv na. Nyaj tej zaum yog yuav nkag mus tseem yuav laib thiab yom, tab sis mas peb sim nkag pais na yom. Kuv tsom me ntsis me ntsis no nej saib. Nws zoo nkauj li no na, nws zoo nkauj li no ntag. Lub qhov tsua no yog lub qhov tsua zoo nkauj tas zog na yom. Tshuav ib lub qhov tsua uas lawv hu tias Zeb Tawg Paj Tsua Txiv Txiv na yom, lub ntawd nws kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tab sis kuv tsis tau muab sawm coj nej mus saib na yom, yog nej ho nyiam kuv cov video thiab no ces nej tiv tam na yom, nej tiv tam mus, kuv yuav coj nej mus saib sai sai thiab na yom. Lub qhov tsua Zeb Tawg Paj Tsua Txiv Txiv ntawd na, nws zoo nkauj kawg kiag. Lub no los nws kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Nej saib nej ho nyiam no los nej comment tuaj thiab, kuv ho tso kuv tus lej xov tooj rau sab hauv kuv daim clip video no thiab ces yog nej nyiam los nej hu tuaj rau kuv tau na, ces kuv coj nej mus saib los tau. Ntawm no tseem yog ntawm lub qhov ncauj qho xwb na, qhov ncauj qho uas tab tom yuav nkag mus xwb na, yog tias nkag mus sab hauv thiab tej zaum yuav zoo nkauj thiab. Ces sab nraum no nws twb zoo nkauj li no na yom. Nws twb zoo nkauj li no na, nej saib na, zoo nkauj kawg. Nej saib ib qho mus rau ib qho na yom, nws zoo nkauj tas zog na. Nws zoo li no na. Ok, nws zoo no na, zoo nkauj na. Nej saib nej nyiam no los nej ho comment tuaj sau ntawv rau kuv thiab, kuv thiaj li muaj siab mus thaij rau nej tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na yom. Zoo nkauj tas zog na. Qhov no puag pem ua ib lub qhov no puag pem na. Nej saib zoo puag pem na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Lub qhov tsua no yog nej tuaj pom no nej yeej xav saib na yom. Nej saib na, zoo nkauj npaum li no ne. Au, zoo nkauj tiag tiag. Ntawm no tseem yog ntawm lub ncauj qho xwb ne yom, twb tsis tau nkag mus rau sab hauv thiab. Yog nkag mus no tej zaum kuj yuav zoo nkauj rau no los kuj tsis tau paub thiab na yom. Nyuam qhuav thawj nkag uas thawj zaug no xwb. Nej saib na, nws ua tej theem tej theem no na, mas nkaus li yog tib neeg txog los kuj yog thiab na yom. Zoo nkauj npaum li no na yom. Nej ho nyiam thiab no los nej ho tiv tam kuv, kuv coj nej mus saib cov uas kaum hniav na yom. Cov kaum hniav no kuj hnov txheej laus tias yav ntuj thaum ub no muaj ib tug tsiaj phem nyob rau ntawm lub qhov tsua no yom. Lub qhov tsua no thiab kuv mam coj nej mus saib tias seb nws dav loj khoob loj npaum li cas na. Ces yav ntuj thaum ub no ces cov laus nyob rau yav toj siab xwb ces lawv tuaj mus yuav khoom rau hauv nroog na yom. Yuav khoom rau hauv nroog ces tib neeg tej pheej tuaj ploj ploj thiab thaum ub muaj zoov tej ces lawv tuaj ploj ploj tas zog tsis pom cov los na yom, cov los kuj pom los, cov tsis pom los kuj tas li ntawd thiab. Ces tom qab no lawv mam li ua kev tsheb loj tuaj rau tej toj roob hauv hav no ces uas mam li uas tshawb nrhiav pom cov kaum hniav na yom uas los nyob rau ntawm lub qhov tsua no tag nrho. Tab sis nej tos me me na, ces kuv coj nej mus saib tias cov kaum hniav ntawd zoo li cas na yom. Leej twg nyiam no los ho comment tuaj rau kuv daim clip video no thiab na, ces kuv coj peb mus saib uas lub qhov tsua uas muaj cov kaum hniav ntawd na yom. Ntawd na, peb mus saib kiag tias cov kaum hniav no zoo li cas na yom. Cov kaum hniav no nws zoo nkauj na yom, nws zoo nkauj tas zog li. Peb los saib tau na yom, cov kaum hniav no nws zoo npaum li no na. Cov kaum hniav no nej puas tau pom dua na yom cov phooj ywg sawv daws? Cov kaum hniav no zoo nkauj tas zog na yom, nws loj li no na. Ces kuj muaj pas vam los yog keeb kwm me ntsis txog ntawm peb Hmoob hais tias uas cov kaum hniav no nws yog ib co tsiaj phem na yom, tsiaj phem nws tau muab peb cov Hmoob uas txov txoj sia ntau leej ntau tus thiab. Ces uas cov kaum hniav no kuj tsis tau paub tias yog kaum hniav Hmoob pom los yog kaum hniav dab tsi ne yom, kaum hniav tsiaj ne yom. Ces ntau ntau tas zog na, muaj ntau ntau thawv na. Ces keeb kwm tiag tiag no mas Tsim nyog tiag tiag kuv yuav tsum coj nej mus nrog ib tug neeg tij laug, tus neeg tseem ceeb tham rau qhov nws thiaj paub txog keeb kwm zoo na yom. Cov laus lawv kuj tham tham qhia thiab ces kuv kuj paub me ntsis txog thiab, tab sis mas kuj yuav tsis tau paub ntxaws npaum li cas thiab. Ces cov qos hniav no ntau npaum li no ne yom, nej leej twg ho saib pom no los leej twg xom cai tau los comment rau kuv ces kuv coj nej tuaj saib los tau ne yom. Keeb kwm ntawd uas lub qhov tsua no mas xab mais thaum ub no mas nws zoo li ntawd na yom, kuv kuj tsis tau paub zoo pes tsawg thiab. Ces cov no yog tag nrho na, cov no thawv qos hniav nkaus nkaus xwb na yom. Au, nej saib na, cov no twb uas pom tag li no, twb tsis muaj neeg tu lawm na yom. Tom qab no lawv mam tshawb nrhiav pom tias cov kaus hniav no nws nyob rau lub qhov tsua no ces tib neeg tej mam tuaj ua tej iav rau kaus hniav no rau na. Nej saib pom no nej xom cai no los nej ho comment tuaj rau kuv thiab. Ntawm no kuj yog ib tug kaus hniav na yom, kaus hniav nws loj npaum li no na. Nws loj npaum li no ces kuj twm tsis tau tias yog kaus hniav dab tsi thiab na yom. Lub qhov tsua no thaum ntawd lawv kuj tias muaj ib tug tsiaj phem heev nyob rau lub qhov tsua no thiab. Ces lub qhov no ces khoob loj npaum li no tod na. Tab kuv hais rau nej ces lub qhov no yuav khoob loj npaum li no. Ntawm no los yog ua thawv kaus hniav yam nkaus na, nws twb po tag li no na yom, nws po npaum nkaus li no lawm. Ces nej cov phooj ywg sawv daws nej ho nyiam kuv daim clip video no los nej ho txhob ua siab dev thiab nej comment tuaj txhawb dej siab rau kuv thiab kuv thiaj li uas muaj siab yuav thaij rau nej los yav tom ntej rau nej tau saib thiab, kom nej thiaj paub txog tias ho muaj teb chaws zoo li cas li cas rau li cas thiab ne yom. Ces nws zoo li no na, hauv no nws dav npaum li no ne yom. Ces kuv coj peb mus saib qhov tshiab tau na. Ntawm no na, ntawm no yog qhov tshiab na yom, qhov tshiab nkag los mus rau ntawm lub qhov tshiab lawm. Qhov no tsis yog lub qhov kaus hniav qub puas tab na, lub no yog lub qhov tshiab lawm zoo nkauj npaum no na. Nws zoo nkauj tas zog na yom, nws zoo li no na. Nej nyiam no nej ho comment tuaj rau kuv thiab, es kuv thiaj li yuav muaj siab mus thaij rau nej saib yav no rau yav tom ntej na. Rau qhov tias mus thaij no mas ua rau yus sab sab tas zog thiab. Zoo li no na, zoo nkauj kawg nkaus na yom. Nej nyiam no los nej comment tuaj rau kuv na, muaj siab mus thaij rau nej saib npaum no na. Thaij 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 kam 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 qhov ncas puv tas li na. Ib sij nyab ib qho, ib sij nyab ib qho xwb sab tsis sab li na yom. Nej yuav tsum txhawb nqa kuv thiab na. Kuv daim clip video no nws kuj zoo nkauj thiab yom, nej saib tas nej nyiam no nej comment tuaj rau kuv los yog hu rau kuv na yom, kuv yuav tso kuv tus lej xov tooj rau qab me ntsis na yom. Nws zoo li no na yom, nws mus nkaus tej pob txha xwb na, lub qhov tsua na. Tseem tshuav ntev mus pem ntej thiab na yom, ces peb sib cog los saib qhov no ntej tso. Ces ib pliag me kuv mam li coj nej mus saib rau sab pem na saib zoo li cas na yom. Saib na, zoo li no, zoo no na, zoo nkauj li no na. Peb nkag mus hauv ces yeej zoo nkauj mus lawm xwb na yom, nej saib no na, zoo nkauj tas zog na lub qhov tsua no. Zoo nkauj tiag tiag na. Nej saib os, nej ho comment tuaj rau kuv thiab, ces kuv thiaj muaj siab mus thaij rau nej saib tas li na yom. Yam no rau lawm yav tom ntej tshuav cov qhov tsua zoo tshaj plaws thiab. Yog nej tsis nias subscribe los yog nej tsis like rau kuv ces nej yuav tsis tau pom kuv cov nas uas kuv tso tshiab tshiab tawm na yom. Ces yog nej subscribe rau kuv ces kuv tso dab tsi los nej thiaj xub pom ua ntej na yom. Nws zoo nkauj no ntag na. Zoo nkauj heev, lub qhov tsua na. Zoo nkauj tiag tiag na. Leej twg nyiam no pab nias ib tag like rau kuv thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Sab hauv tseem zoo nkauj heev thiab na yom. Nej nyiam no los nej ho comment rau kuv thiab. Los yog nej no na, xov tooj thaij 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 cov fais tas kiag li lawm. Ces pom zoo nkauj tshaj plaws na tab sis mas tu siab es fais tas na, zoo nkauj npaum no na. Nej saib na, nyiam no ho comment rau kuv thiab na yom, kom kuv ho muaj siab thaij txuas ntxiv rau nej saib na, nej saib zoo nkauj npaum no na. Tab sis tsis xov tooj fais tas thiaj li pom tsis tseeb na. Saib zoo na, zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tshaj plaws na lub qhov tsua no. Nkag nkag tuaj deb zus deb zus mas haj yam zoo nkauj na, tsis xav tawm rov qab li na lub qhov tsua no. Zoo nkauj tshaj plaws na. Cov no mas thiaj tseem tseem yog uas tsua txiv txiv tsua tawg paj na. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tshaj plaws lub qhov tsua no. Nej saib zoo na, zoo nkauj npaum no na. Zoo nkauj tiag tiag li lauj. No, zoo nkauj tiag tiag. Saib tas xav saib dua na yom, tsis xav rov qab. Zoo nkauj tiag tiag lauj lub qhov tsua no. Zoo nkauj tiag tiag, saib tau muaj siab tshaj plaws na yom lub qhov tsua no. Zoo nkauj tiag tiag na. Daj pes vog xwb na yom tej no.